Selamat malam dan juga salam sejahtera saya ucapkan kepada pensyarah dan juga rekan-rekan kami yang sudi mendengar podcast kami pada hari ini. Saya Joshua Joan. Dan saya Muhammad Nazrul, dan pada malam ini kami akan membicarakan topik yang agak menarik dalam industri ataupun dalam suatu organisasi, yaitu decision making bias and organization ataupun membuat keputusan bias dalam sebuah organisasi. Oke, sekarang kita akan berbincangkan yaitu apabila kita mendengar tentang keputusan organisasi, yang akan pertama terlintas dalam kepala kita adalah kita mungkin akan berpikir pengurus, ketua jabatan maupun CEO itu sendiri yang akan membuat keputusan penting berdasarkan fakta maupun data itu sendiri. Tapi realitinya sangat berbeza. Walaupun orang tu kaya, berpengalaman, uh, dan berpangkat paling tinggi, yang orang anggap keputusan dia ni lambat. Sebenarnya keputusan ni pun tidak begitu kukuh lah, sebab ia boleh dipengaruhi oleh pelbagai faktor macam persepsi, emosi, dan pengalaman lampau yang dapat mempengaruhi dia punya keputusan sendiri. Betul, sangat setuju. Pada itu, akibat daripada semua ini, keputusan yang dibuat ini tidak semestinya dalam bentuk objektif ataupun keputusan itu akan tepat. Betul tidak? Oh, ini untuk tadi. Ya, betul. Dan inilah yang dikatakan sebagai decision making bias. Seterusnya kita akan mengenali apa itu decision making. Sebelum kita menyelusuri dengan lebih dalam, kita perlu tahu apa yang dimaksudkan dengan decision making itu sendiri. Ya, so decision making bias ini atau bahasa Melayunya membuat keputusan bias yang lebih kepada keputusan itu dia dibuat secara berdasarkan persepsi ataupun pengaruh persekitaran yang akan mempengaruhi keputusan tersebut, yang juga akan mengubah objektif kepada keputusan yang dibuat. Oh, jadi dalam arti kata lain, walaupun seseorang itu dia mempunyai ataupun ada maklumat yang mereka sendiri ada dan mencukupi, cara mereka mentaksir maklumat tersebut mungkin akan dipengaruhi oleh pengalaman dan juga pandangan pribadi mereka sendirilah. Betul atau salah? Betul lah, ya bias ni perkara yang normal, walaupun bukan di dalam organisasi, ya boleh jadi sekarang. Macam kau pilih, macam kita sekarang, Macam pilih menu apa dan pilih apa, kita kebanyakannya tengok orang ataupun tengok pengalaman kita. Macam kita sudah makan di tempat tu, kita tahu apa yang sedap, jadi kita pilih lagi tu benda. Itulah yang dikatakan contoh decision making bias. Jadi bias ini dia bukan bermaksud seseorang itu dia sengaja dalam membuat keputusan yang salah kan? Bukan itu maksudnya. Bukan, decision making bias ni keputusan dia tidak salah, tidak betul juga, dia neutral. Dan keputusan bias ni dia kita buat secara inasedar, kita nak sedar pun kita bukan pilih ikut objektif. Dia sesuatu yang kita tidak perasan kita sudah buat. Betul. Dan inilah sebabnya yang decision making ini dia boleh menjadi satu yang berbahaya dalam organisasi karena ianya sukar untuk dikesan. Betul. Betul. Oke, sebelum kita beralih kepada tajuk seterusnya, saya ingin bertanya, dalam decision making bias ini, dia ada banyak cabang ataupun memang satu saja? Dalam decision making bias ni dia ada banyak jenis bias dia ada. Contohnya yang pertama confirmation bias. Lepas tu ada ensuring bias, ada overconfident bias, ada halo effect, sama groupthink. Groupthink. Jadi dalam decision making ini ada 5 cabang lah. Ya. Oke. Seterusnya mungkin kita boleh pergi cabang yang pertama tadi. Cabang pertama yaitu confirmation bias. Boleh Nazrul terangkan lebih mendalam apa itu confirmation bias?
contribution bias ni senang cakap. Ya apabila seseorang tu dia cuba cari maklumat yang mendapat kepercayaan mereka dan mengabaikan maklumat yang bercakap. Actually, saya kurang paham. Jadi boleh bagi contoh yang mudah untuk dipahami. So, okay, kita cakaplah ada seorang pengurus ni, dia percaya dia ada pekerja bernama Neon. Dia adalah pekerja yang terbaik lah orang cakap. Okay, dalam pasukan bola. Jadi, apa yang akan berlaku dalam situasi tersebut? Apabila Ahmad dia melakukan kerja yang baik, bos akan segera mengingati dia. Dia dalam kepala dia yang si Neon ni dia seorang pekerja yang bagus. Tapi bila si Neon dia melakukan kesilapan, pengguna tu mungkin anggap dia hanya buat kesilapan aja. Jadi, sedangkan pekerja yang lain ini dia melakukan tugas ataupun kerja yang lebih baik daripada contohnya Neon tadi, tapi dia tidak mendapat perhatian yang sama lah kan? Itu kan maksudnya. Dia akan bukan proses prestasi menjadi unfair, tidak adil lah. Betul-betul, sangat setuju. Dan mungkin pekerja lain pun dia akan merasa kecewa, merasa sedih begitu, sebab dia merasa usaha dorang ni tidak dihargai oleh para atasan ataupun mereka punya bos lah gitu kan. Ya, jadi dia punya proses kerja tu akan menurun. Semangat orang dah meningkat lah. Dia rasa orang ni dipikirkan begitu. Oke, tadi adalah confirmation bias, kita sudah bincangkan. Sekarang kita beralih kepada ensuring bias, yaitu cabang yang kedua. Boleh Nazrul terangkan apa itu ensuring bias? Ensuring bias ya maksudnya dia berlaku apabila seseorang tu dia terlalu bergantung pada maklumat pertama yang dia dapat. Kenapa perkara ini boleh berlaku? Karena boleh berlaku karena otak manusia dia cenderung menggunakan maklumat awal sebagai titik utama. Oke, maklumat yang mulai masuk otak saya sudah, tapi saya memerlukan situasi sebenar. Boleh Nazrul bagi contoh situasi tersebut? Contohnya kalau dalam organisasi proses mengambil kerja mesti ketat secara pertama tu dia bilang diminta gaji RM8.000. Jadi dia guna RM8.000 itu sebagai titik ataupun apa orang bilang Jadi macam dia satu dia punya kekuatan. dia macam standard harga. Standar gaji yang terbaik lah gitu. Jadi contohnya kalau ada interview lain ataupun pekerja lain, dia lebih berpengalaman, tetapi dia hanya meminta standar gaji dia lebih rendah. Contohnya 7.000. Ya, walaupun calon kedua lebih layak, tapi pengurus masih menggunakan angka 8.000 sebagai penanda aras. Oke, jadi maksudnya walaupun maknanya keputusan semua ini dia dipengaruhi dengan orang yang pertama tadi lah, bukan dengan nilai sebenar calon pekerja tersebut begitu. Ya betul lah. Dia juga ada jawaban calon pertama tu. Jawaban pertama yang dia. Oke, seterusnya kita sudah membincangkan dua cabang tadi. Sekarangnya kita beralih kepada yang ketiga, yaitu overconfidence bias. Apa itu? Boleh terangkan apa itu overconfidence bias? Overconfidence bias macam nama dia juga, overconfident. Dia berlaku apabila seorang tu terlalu yakin sama kebolehan atau kemahiran dan pengetahuan yang dia ada. Lepas itu, adakah ini biasanya dia berlaku pada individu sahaja dan individu itu dia mempunyai pengalaman ataupun dia lain? Boleh terangkan? Betul juga lah. Pengalaman itu memang penting. Tapi kadang-kadang macam pengalaman ini buat tu orang macam apa perlu lagi mencabar atau mendengarkan orang lain. Macam dia punya pengalaman saja betul. Pengalaman orang lain tidak. Macam dia nak utama lagi mulai
Dan ada dia macam stick sejak dari pengalaman dia yang sedia adalah kan. Ya bisa itu aja. Jadi Jadi tambah pengalaman ya. Guna alternatif lain. jadi kalau begini, apa kesan dia yang akan berlaku? Contoh lah, seorang pengurus tuh, dia mungkin mau produk syarikatnya itu akan berjaya di pasaran, walaupun sebenarnya tidak lah. Jadi maksudnya dengan pengalamannya dia ada tuh. Jadi contohnya beliau itu tersebut, terus dengan pengalaman yang dia ada itu, terus dia bawa produk dia keluar lah untuk menjual itu. Ya. Yes, dia orang tua dia ya tanpa menjalankan kajian apa apa, sekedar pengalamannya sudah pergi buat mendapat itu jual terus jual. Terus jual kan tanpa ada uh, soal kaji begitu apa semua. Jadi kalau dia buat begitu memang produk ini akan gagal lah untuk dijualkan. Yes. Terus yang bukannya adalah keyakinan ini pun keyakinan itu bagus, tapi kalau saya kau yakin pun tidak boleh. Ya itu. Jadi dalam over confidence ini yang penting ini adalah walaupun kita ada pengalaman yang masa lalu, kita tetap perlu ambil pengalaman baru lah kan untuk memulakan sesuatu yang baru gitu untuk Ya. lebih berjaya. Ya, kadang-kadang walaupun kau punya pangkat lagi tinggi atau lagi banyak pengalaman, kau mesti humble juga lah. Ya betul. Ambil pengalaman dari orang lain. Ya. Kamu sudah. Oke, Nas, sekarang kita sudah bincangkan 3 topik tadi. Sekarang kita beralih kepada topik yang keempat ataupun yang kedua terakhir, yaitu halo effect. Boleh terangkan apa itu halo effect? Oke, basically kalau efek ini dia berlaku apabila seseorang tuh dia menilai suatu perkara berdasarkan satu benda tersebut. Oh, jadi maksud dia macam seseorang pekerja itu dia mahir dalam bercakap lah macam itu. Ataupun lain. Tidak betul juga lah. Intinya dia respon lah. Dia pandai bercakap, intinya dia tinggi. Jadi pengurus mungkin anggap dia ni macam orang yang pandai lah, orang yang boleh diharap. Walaupun contohnya itu orang tuh walaupun dia pandai bercakap, tapi mungkin dia pandai bercakap, tapi belum tentu benar kan? Kiranya betul lah, walaupun at the end sebenarnya ada mungkin at the end akhirnya kerja tersebut mungkin dinaikkan pangkat lah, walaupun sebenarnya ada kerja lain lagi yang lebih layak. Nah, Wilayah untuk dapat tu jawatan. jadi dalam halo effect ini ini dia boleh menimbulkan rasa tidak puas hati dalam kalangan pekerja lah, sebab kita boleh nampak bias di sana walaupun pekerja lain ada kemahiran mereka sendiri, tapi mereka yang atasan ini dia cuma tengok kemahiran pada satu orang saja, tidak pekerja lain. Nah, sekarang Nas, kita sudah bincang 4 topik dan sekarang adalah topik yang terakhir akhirnya. Jadi saya mau tanya, Nas sudah terangkan 4 topik tadi, sekarang adalah topik terakhir yaitu group think. Apa maksud group think? Group ini dia berlaku apabila adik pekerja tu dia terlalu ingin tanpa mau mencapai persetujuan sehingga mereka tidak berani suarakan pendapat sendiri. Oh, Pendapat Kalau- sendiri ataupun pendapat berbeza lah alternatif lain. itu betul. Dan ini selalu terjadi dalam kalangan masyarakat lah. Kalau ikut pengetahuan saya lah, betul kan tidak? Ya, jadi lagi kalau dalam bentuk essay itu kadang-kadang Dengan walaupun ini dia berlaku dalam kalangan masyarakat dan terutama dalam kalangan pelajar macam kita lah dalam pembuatan assignment begitu, mungkin ini dia akan menimbulkan satu perasaan yaitu dia takut dianggap tidak menghormati ketua itu tersebut. contohnya dari aspek dalam pekerjaan organisasi dalam meeting lah, macam meeting tu okey sudah semua sudah jalan, tapi punya idea yang tak pandai berkembang sebab grouping lah, tidak yang berani suarakan pendapat lain, tidak yang berani berbagi idea yang berbeza alternatif lain. Ya, so kebanyakan orang nih
untuk bagi ide, tapi dorang mau bagi, tapi dorang takut dikecam oleh ketua Kita sendiri. sendiri satu buah takut aja dia orang nih di kita salah Itu orang bilang ID dia tuh apa udah bagus jadi mengacau suasana gitu. ya itu saya setuju. Dan sekarang mungkin kita sudah bincang semua tuh. Mungkin sekarang kita boleh lihat dalam situasi pekerjaan itu dengan lebih terperinci. Boleh Nas terangkan atau bagi contoh? Maksudku macam skenario di tempat kerja gitu kan. Ya, betul. Oke, boleh. Oke, bayangkanlah dalam satu organisasi itu ada dua calon yang lain. Satu si Ali, satu lagi si Ana. Si Ali ni dia pengalaman dia lah atau dalam kerja tu 5 tahun lalu dia pernah urus projek yang besar dan berjaya. Tapi 5 tahun lalu lah. 5 tahun lalu. Ya, Ya. terus si Ana ni dia uh, bekas graduate tapi pernah urus projek kecil tapi yang secara konsisten lah dia berjaya urus projek kecil-kecilan dan sedikit demi sedikit dia punya projek tu hit dia punya kebaikan dan itu sampai terkini lah sekarang dari 5 tahun lalu tahun seterusnya Sampai tahun seterusnya Tapi Ali dia 5 tahun ke belakang. tapi projeknya sangat besar. Oh, oke. Terus tiba-tiba terus si majikan ini dia pilih si Ali sebab dia pernah mengurus tadi Dia pernah urus project yang besar lah, tapi dia anggap penting untuk satu tidak projek besar terus dia pindah ke si Ali. Sedangkan si Ana dari yang sebab dia punya pengalaman tu besar ya. dia dari sedikit tapi lama-lama dia Ya. Jadi itu macam situasi dalam pekerjaan lah. Walaupun contohnya Anani walaupun dia banyak pengalaman dari 5 tahun lepas sampai sekarang, tetapi pihak dalam syarikat dia lebih memilih Ali yang ada pengalaman lebih bukanlah lebih sedikit, dia ada pengalaman bahkan tetapi ya 5 tahun lepas, dia dengan jadi dia lebih bias lah begitu. ini yang dikatakan adalah apa information bias dan halo effect. Halo effect. Jadi contohnya macam dorang sudah pilih Ali, tapi dalam kalangan syarikat tuh macam mana ya alam syarat lain macam mana ya pandangan dorang. Orang orang macam tadi juga orang kan rasa di sini ada wilayah tak bisa tapi orang tidak berani mensuarakan itu yang dikatakan apa Ke overconfident. kan ada satu lagi Apa? Lupa. Aku lupa Jangan belum berbicara biar saya berpikir. Oh, saya dapat sudah. Group team. Jadi itulah yang menyebabkan terjadinya group team kan dalam satu organisasi itu. So, satu orang ketua tuh dia lebih memilih Ali itu berbanding Ana yang pengalaman dia lebih banyak dan juga lebih fresh lah orang bilang gitu. dan akhirnya Ali pun dipilih jadi projek itu pun agak kurang berjaya Ya, sebab walaupun Ali dia memegang, dia pernah pegang ataupun meneruskan projek-projek besar tu, tapi itu 5 tahun lepas berbanding dengan Ana dari 5 tahun lepas sampai sekarang. Kisah juga lagi bukan bagaimana beberapa jenis baik dalam satu Jadi dalam syarikat ini dia bukan satu saja bias yang boleh berlaku kan. Dalam syarikat itu 5 bias yang kita bincang tadi itu boleh berlaku. Oke, kita bincang tadi. Oke, Nas, seterusnya kita akan beralih kepada analisis dari apa yang kita bincangkan tadi. Apa Bisa standar? Tadi apakah? Oh ya, betul pesan. Oke, Nas,
daripada semua yang kita bincang tadi, sekarang kita beralih kepada analisis, yaitu daripada contoh-contoh yang kamu sudah bagi tadi, apakah kesan utama bias kepada organisasi itu tersebut? Kesannya, antara kesannya yang pertama lah, pertama adalah akan menimbulkan keputusan yang kurang produktif ataupun kurang produktif, kurang fokus. Betul. Dan dari apa yang uh, kamu sudah terangkan tadi kepada saya, apa yang saya dapat yang kedua itu, pertama tadi, yang kedua adalah di mana sebuah organisasi itu mungkin akan kehilangan satu peluang untuk memilih individu yang lebih layak. Ya, betul. Terus yang ketiga, Mhm. dia boleh menyebabkan pekerjaan yang mungkin masih kurang semangat untuk membuat kerja ataupun datang ke kerja atau ataupun decision making bias ini boleh buat orang merasa Dan contohnya mungkin dari grup tim tadi ataupun hello sebagainya tuh, mungkin seterusnya dia akan berlaku macam kepercayaan kepada pihak pengurusan ataupun pihak atasan itu sendiri akan berkurang lah terhadap pekerja-pekerja mereka, sebab orang terlalu bias pada pekerja-pekerja lain dari memandang keyakinan ataupun potensi dari pekerja-pekerja lain. betul. Walaupun jika pekerjaan itu orang rasa orang macam apa, mungkin orang rasa pengurus buat keputusan yang tidak adil atau berat sebelah, orang akan bisa kurang percaya sama sistem pengurusan dari sisi tersebut. Harusnya mungkin dalam jangka panjang dalam organisasi tersebut, mungkin keadaan ini dia boleh meningkatkan lagi kadar pusing ganti pekerja atau turnover dari bias tersebut. Dan akhirnya akan memberi pesan kepada prestasi organisasi tersebut. Ya, betul. Ya. Ya. Macam udahlah kan. Oke, Nas, akhirnya kita telah sampai kepada segmen yang terakhir. Jadi yaitu segmen di mana kita akan membuat kesimpulan secara keseluruhannya, yaitu decision making bias ini dia merupakan satu fenomena yang dimana ia biasa berlaku dalam sebuah organisasi dimanapun. Ya, dan antara bias yang kita sudah bincang tadi ada pertama information bias, kedua ensuring bias, ketiga confident bias, keempat halo effect, dan kelima Group T. betul. Dan semua ini, walaupun bias itu sendiri adalah sebahagian daripada sifat manusia ataupun individu itu sendiri, organisasi ini dia tetap perlu untuk berusaha dalam mengurangkan bagi memastikan keputusan yang dibuat oleh organisasi ataupun pihak pengurusan tersebut lebih adil dan juga lebih berkesan, kan? Ya, dengan menggunakan data yang objektif, menggunakan komunikasi yang terbuka, dan melibatkan berbagai pihak dalam proses membuat keputusan tersebut, organisasi dapat meningkatkan hasil kualitas keputusan mereka. Betul, setuju. Dan secara kesimpulannya, saya Joshua John dan juga kami berharap podcast yang kami lakukan ini dia dapat memberi pemahaman yang lebih jelas tentang bagaimana bias itu dia boleh mempengaruhi keputusan dalam sebuah keputusan dalam organisasi.